behaapt, eng ekologesch Politik, déi géing automatesch géint den Interessi vu ville Leit goen oder op Käschten vu sozial méi schwaache Leit goen. Ech mengen, dass dat net wouer ass, wann een déi richteg Politik mécht. Mir brauche staark ëffentlech Investissementer, virun allem a staark ëffentlech Servicer, vun deenen dann ebe jidderee profitéiere kann. An dat geet géint déi Logik, wéi mer se bis elo ëmmer gehat hunn, vun enger Liberaliséierung vun ëmmer méi Servicer. Well et muss ee sech bewosst sinn, bei enger Liberaliséierung gëtt et ëmmer Gewënner a Verléierer. An zu de Verléierer, do gehéiere virop d'Ëmwelt a Leit, déi méi sozial schwaach sinn. Dat heescht, mir mussen einfach eng aner Politik maachen an da profitéiert esouwuel d'Ëmwelt wéi och jiddereen an der Gesellschaft. Niewebäi musse mer awer och weider kämpfen, dass sozial Inegalitéite méi kleng ginn amplaz ëmmer méi grouss an eng Ëmverdeelung vum Räichtum schafen. Dowéinst fuerdere mär als Lénk dat, wat och den Europäesche Gewerkschaftsbond fuerdert, nämlech en europäesche Mindestloun an Héicht vu 60 Prozent vum Medianloun an deem jeeweilege Land. Dat géing och dozou féieren, datt hei zu Lëtzebuerg de Mindestloun endlech géing erhéicht ginn, well jidderee muss anstänneg vu senger Aarbecht liewe kënnen. Mir bleiwen awer och bei eiser Fuerderung vun enger Aarbechtszäitreduzéierung, well mär der Meenung sinn, dass de geschafene Räichtum muss ëmverdeelt ginn an de schaffende Leit, déi dee Räichtum geschaf hunn, duerch méi Zäitwuelstand ebe rëm zeréckkënnt. Wann Där eiser Meenung sidd, da mengen ech, dass et wichteg ass, wierklech déi Lénk ze stäerken. Well et muss ee wëssen, de Manfred Weber, Spëtzekandidat vun der EVP, also den europäesche Spëtzekandidat vun der csv, dee seet ganz kloer, datt en dat net wëll. Hie wëll keen europäesche Mindestloun, hie wëll keng Ëmverdeelung vum Räichtum. De Frans Timmermans, deen, dee wëll neierdéngs eng Koalitioun mat de Liberalen agoen. A mir wëssen alleguerten, datt an deem Fall ganz sécher keng sozial Unioun wäert geschaf ginn. Dat heescht, wien eng sozial Unioun wëll, dee wielt déi Lénk.